Contesta riba esey ta hopi cortico mes. Nos ta Stichting Monumentenfonds y eigenlijk, ja, nos no tin hopi te maken cu esey. Edificio ta eigendom di Land Aruba y ta Monumentenbureau cu ta encarga y DOE cu cosnan asina aki. Toch, mi kier menciona cu varios biaha ya caba Monumentenfonds a ofrece gobierno pa cuminsa papia over si nan por traspasa of bende edificio pa nos cuminsa busca fondonan, restaura edificio y repurpose, duna un funcion nobo pa haya un bida nobo. Pero te ainda nos no a haya ningun overleg cu gobierno pa cu esey. Anto, ja, mi no sa kico ta bay pasa cune, pero mi ta spera cu ta bay bin un solucion pronto, dor cu ta atrasando hopi lihe. Tin espacio si den fundacion pa kisas si nan traspasa cu por desaroya esaki den algo otro cu kisas no un scol? Si, mi kier sa cu e gastonan envolvi cu un restauracion y no ta apto pa haci un scol mas despues di restauracion, pero ja, te ainda nos no a haci un full un calculacion, full un research, pero tin otro opcionnan sigur, sigur, y nos tabata brainstorming riba dje den nos fundacion ya caba. Opcion manera kico asina? E location ta unico, ta hopi cerca di laman. Tin hopi hende cu ta scoge pa busca apartamento na Playa mes. Anto, por ta un apartamento, por ta un hotel, por ta, si, cualkier cos eigenlijk. Pa locual ta si sa no solamente pa Reina Beatrix, pero pa otro monumentonan, tin interes tambe di hende internacional cu kisas kier huur of haci uso di facilidadnan aki? Eigenlijk cada monumento ta un proyecto riba su mes. Anto, cada monumento ta unico y cada solucion ta unico. Anto, te awor aki nos no a haya interes internacional, pero sigur sigur nos ta habri pa huurnan. Y tambe si tin un real estate developer internacionalmente cu kier tuma over, cu kier cumpra, cu kier restaura, no renoba, pero echt haci full un restauracion segun tur e reglanan di monumento, be our guest. Paso nos kier inverti den un monumentonan cu no tin un posibilidad comercial. Ta pesey nos ta existi.